Salam sejahtera. Sebelum video ini iaitu sejarah rentetan perjalanan kehidupan manusia part 1 adalah fasa atau keadaan manusia ketika dilahirkan di muka bumi menurut waktu. Fasa malam adalah ketika manusia dalam kegelapan. Tidak lagi hidup berdasarkan hukum Allah. Fasa siang, manusia hidup dalam kesejahteraan dan memperbaiki kerosakan yang dilakukan manusia ketika kegelapan. Timur adalah golongan kanan Allah dan barat adalah tangan kiri Allah. Kerosakan yang berlaku adalah perihal sejarah yang dipesongkan sehingga manusia tidak mengetahui sejarah yang benar selain dengan kembali ke jalan Allah menurut firman-firman-Nya. Allah berfirman, "Dan sesungguhnya telah kami jadikan kapal itu sebagai pelajaran, maka adakah orang yang mahu mengambil pelajaran?" Surah Al-Qamar ayat 15. Rentetan pelayaran manusia part 2 adalah memahami fasa subuh hingga terbitnya fajar, iaitu memahami perjalanan jalan yang lurus. Bahtera adalah kalimah Allah dalam bentuk metafora dari kehidupan kegelapan dan azab Allah kepada yang mendustakan Allah. Rentetan pelayaran kehidupan part 2 adalah untuk memahami sunatullah jalan yang lurus. Kisah Nabi Nuh alaihi salam adalah pelajaran kepada manusia. Hari ini, manusia dalam fasa subuh hingga terbitnya fajar. Syariat yang harus dikerjakan bagi orang-orang beriman kepada Allah harus melalui fasa iman, hijrah dan jihad sebagai bentuk pengabdiannya, iaitu ibadah yang harus dikerjakan. Tujuan hijrah menjadikan para mukmin sebagai ansarullah di kerajaan Allah. Tanpa berjihad, orang-orang beriman akan tewas ketika dalam perjalanan hijrah. Jihad para mukmin adalah membentuk struktur dalam persiapan menghadapi kesan azab Allah dan mencari jalan untuk berhijrah agar ditemukan dengan kaum Ansar. Gabungan kaum Muhajirin dan Ansar adalah berjuang menegakkan kerajaan Allah. Mereka adalah Ansarullah, iaitu pejuang-pejuang Allah. Kemenangan pula berlaku ketika berperang, iaitu fi sabilillah, dengan memerdekakan sekitar kerajaan Allah dari kuasa besar barat dan mempertahankan kerajaan Allah dari musuh-musuh Allah. Kisah Nabi Nuh dan Bahtera. Secara garis besar, kisah Nabi Nuh membina Bahtera adalah metafora seorang rasul mengajak kaumnya agar menuruti jalan yang lurus. Allah berfirman, "Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya dengan memerintahkan, berilah kaummu peringatan sebelum datang kepadanya azab yang pedih." Nuh berkata, "Hai kaumku, sesungguhnya aku adalah pemberi peringatan yang menjelaskan kepada kamu, iaitu, mengabdilah olehmu kepada Allah, bertakwalah kepadanya dan taatlah kepadaku. Niscaya Allah akan mengampuni sebagian dosa-dosamu dan menangguhkan kamu sampai kepada waktu yang ditentukan. Sesungguhnya ketetapan Allah apabila telah datang tidak dapat ditangguhkan, kalau kamu mengetahui." Nuh berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya aku telah menyeru kaumku malam dan siang. Maka seruanku itu hanyalah menambah mereka lari dari kebenaran." Surah Nuh ayat 1 hingga 6. Namun ajakan Nabi Nuh menjadi bahan ejekan. Allah berfirman, "Dan mulailah Nuh membuat bahtera. Dan setiap kali pemimpin kaumnya berjalan melewati Nuh, mereka mengejeknya. Berkatalah Nuh, jika kamu mengejek kami, maka sesungguhnya kami pun mengejekmu sebagaimana kamu sekalian mengejek kami. Kelak kamu akan mengetahui siapa yang akan ditimpa oleh azab yang menghinakannya dan yang akan ditimpa azab yang kekal." Surah Hud ayat 38 dan 39. Kembali ke jalan Allah. Manusia dalam kegelapan berada dalam kemusyrikan ketika datangnya kebenaran agar kembali kepada fitrah kehidupan yang benar. Setiap kali azab Allah hadir, Allah mengutus seorang rasul kepada kaum yang dipergilirkan untuk memberi peringatan dan mengajak kembali kepada jalan kebenaran, iaitu jalan yang lurus. Allah mengutuskan Nabi Nuh kepada kaumnya agar meninggalkan kehidupan musyrik. Allah berfirman, "Sesungguhnya kami telah mengutus Nuh kepada kaumnya, lalu ia berkata, Wahai kaumku, mengabdilah kepada Allah, sekali-kali tak ada Tuhan bagimu selainnya. Sesungguhnya, kalau kamu tidak menyembah Allah, aku takut kamu akan ditimpa azab hari yang besar, kiamat." Pemuka-pemuka dari kaumnya berkata,
Sesungguhnya kami memandang kamu berada dalam kesesatan yang nyata. Nuh menjawab, "Hai kaumku, tak ada padaku kesesatan sedikit pun, tetapi aku adalah utusan dari Tuhan semesta alam." Surah Al-A'raf ayat 59 hingga 61. Orang-orang yang beriman kepada Allah dan Rasul. Setiap kali kebenaran hadir kepada kaum yang dipergilirkan pasti akan menolaknya kerana kebenaran itu sangat bertentangan dengan amalan seharian mereka. Mereka pasti akan menyatakan ianya kesesatan dari agama yang dianuti selama ini. Mereka berpandukan rahib-rahib dan alim ulama sebagai ukuran bahawa mereka yang benar. Harus difahami, ulama himar adalah ahli kitab yang berpandukan suatu aliran dari kitab pemikiran manusia yang menafsirkan kitab Allah ketika kegelapan. Roh firman Allah yang menghidupkan kolbu manusia telah sirna. Nuh berdoa kepada Allah untuk diberikan petunjuk harus bagaimana untuk mencari jalan hijrah. Allah berfirman, Nuh berdoa, "Ya Tuhanku, tolonglah aku, kerana mereka mendustakan aku." Lalu kami wahyukan kepadanya, "Buatlah bahtera di bawah penilikan dan petunjuk kami." Maka apabila perintah kami telah datang dan tanah telah memancarkan air, maka masukkanlah ke dalam bahtera itu sepasang dari tiap-tiap jenis dan juga keluargamu, kecuali orang yang telah lebih dahulu ditetapkan, akan ditimpa azab di antara mereka. Dan janganlah kamu bicarakan dengan aku tentang orang-orang yang zalim, kerana sesungguhnya mereka itu akan ditenggelamkan. Surah Al-Mu'minun ayat 26 dan 27. Maka mereka mendustakan Nuh, kemudian kami selamatkan dia dan orang-orang yang bersamanya dalam kebahtera, dan kami tenggelamkan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami. Sesungguhnya mereka adalah kaum yang buta mata hatinya. Surah Al-A'raf ayat 64. Dan telah kami binasakan kaum Nuh tatkala mereka mendustakan rasul-rasul. Kami tenggelamkan mereka dan kami jadikan cerita mereka itu pelajaran bagi manusia. Dan kami telah menyediakan bagi orang-orang zalim azab yang pedih. Surah Al-Furqan ayat 37. Bahtera yang dibina oleh Nuh adalah firman Tuhan yang memperjalankan Nuh ke tempat hijrah. Fase hijrah dan jihad. Tatkala sampai waktu untuk fase hijrah, iaitu waktu menjelang subur, Nabi Nuh meninggalkan kaumnya serta keluarga atas keengkaran mereka ke atas peringatan Allah. Allah berfirman, Nuh berkata, "Ya Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah mendustakan aku. Maka itu adakanlah suatu keputusan antaraku dan antara mereka, dan selamatkanlah aku dan orang-orang yang mukmin besertaku." Maka kami selamatkan Nuh dan orang-orang yang besertanya di dalam kapal yang penuh muatan. Kemudian sesudah itu kami tenggelamkan orang-orang yang tinggal. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kekuasaan Allah, tetapi kebanyakan mereka tidak beriman. Surah Asy-Syu'ara ayat 117 hingga 121. Ujian Allah yang paling berat bagi orang-orang beriman ketika fase hijrah adalah kesetiaan dan kecintaannya. Ujian adalah hal yang mutlak kepada mereka yang berhijrah dan berjihad. Allah menguji akan kesetiaan dan kecintaan para mukmin terhadap ahli keluarga. Sebagaimana Nabi Nuh diuji terhadap isteri dan anak-anaknya. Seorang Nabi dan Rasul juga melalui ujian Allah. Allah berfirman, Allah membuat isteri Nuh dan isteri Lat sebagai perumpamaan bagi orang-orang kafir. Keduanya berada di bawah pengawasan dua orang hamba yang salih di antara hamba-hamba kami. Lalu kedua isteri itu berkhianat kepada suaminya masing-masing, maka suaminya itu tiada dapat membantu mereka sedikit pun dari siksa Allah. Dan dikatakan kepada keduanya, masuklah ke dalam jahanam bersama orang-orang yang masuk jahanam. Surah At-Tahrim ayat 10. Kisah bahtera Nuh adalah pelajaran kepada manusia. Kisah Nabi Nuh banyak disebut di dalam Al-Quran, namun kisah Nabi Nuh tidak menjadi pelajaran kepada manusia kerana beranggapan bahawa Nabi Nuh benar-benar membuat bahtera. Bahtera Nabi Nuh adalah kisah pelayaran seorang rasul diperjalankan menurut jalan yang lurus.
Allah mengambil perjanjian yang kukuh adalah membawa maksud bahawa Nabi Nuh, Ibrahim, Musa dan Isa adalah pelajaran yang menjadi syariatnya Nabi Muhammad bagaimana para rasul yang terdahulu. Ianya adalah kisah para rasul sebelumnya Nabi Muhammad melaksanakan syariat yang sama. Manusia yang beriman kepada Allah dan para rasul harus mencontohi ketika sebelum waktu menjelangnya fajar, iaitu pada waktu subuh. Jalan yang lurus harus melalui 6 tahapan atau fasa untuk memenangkan segala sistem yang wujud di atas muka bumi ciptaan manusia iaitu kerajaan bumi. Kerajaan langit hadir oleh mereka yang melalui 6 fasa dalam menegakkan din Allah. Kerajaan Allah bersistemkan sistem khilafah berlaku setiap zaman kerasulan. Bahasa yang digunakan berbeza kepada kaum yang dipergilirkan. Namun ianya adalah syariat yang sama setiap para rasul yang diutuskan oleh Allah. Sejarah sunatullah kebangkitan kerajaan khilafah iaitu hari kiamah pasti akan terjadi. Rentetan yang berlaku setiap zaman kerasulan dapat difahami dari Al-Quran dan Al-Kitab. Kejadian yang berlaku dan pengulangan adalah sunatullah. Ia adalah perilaku Allah iaitu tradisi Tuhan semesta alam memperjalankan hamba-hambanya yang beriman kepada Allah dan para rasul yang menjadi pelajaran untuk kita hari ini. Sejarah Bani Israel adalah sejarah yang harus difahami agar dapat memahami Al-Quran dengan lebih jelas. Tanpa memahami sejarah Bani Israel, kita tidak akan memahami perjalanan Bani Ismail untuk dibangkitkan buat kali kedua. Kejatuhan kerajaan bumi iaitu kerajaan barat berlangsung selama 400 tahun. Manusia akan berlomba-lomba menguasai dunia atas kejatuhan kerajaan khalifah. Mereka yang diberikan Al-Quran seharusnya memahami Al-Quran menurut sunnah Rasul yang berlalu. Namun apa yang kita dapat lihat hari ini, mereka saling mencari kesalahan yang tidak selari dengan menurut aliran mereka. Mereka beranggapan bahawa mereka saja yang layak untuk diikuti. Mereka saling merendah-rendahkan antara satu sama lain perihal yang tidak menjadi keutamaan. Mereka lebih cenderung perihal halal dan haram. Sedangkan mereka tidak sedar bahawa apa yang mereka sering perselisihkan itu adalah amalan yang sia-sia. Al-Quran tidak menceritakan selepas kematian, namun itu yang menjadi perdebatan mereka hari ini. Mudah-mudahan dengan perkongsian ini, orang yang mengaku dirinya beriman kepada Allah dan Rasul sudah sampai waktunya untuk kembali kepada jalan Allah.